mai kākou. ʻO Emily koʻu inoa, and in our family we speak Hawaiian at home and between one another. The content that we create, like this video you're about to see, is little snippets of what that looks like for us speaking Hawaiian to one another in our home. And we create this content with the desire to help and encourage others who are learning Hawaiian or already speak it to use the Hawaiian that they know and to share it with those around them. So we hope you enjoy this video. It's going to be in Hawaiian with some English subtitles to help you not get lost. And at the end of the video, we would really appreciate a comment to know what you thought about it and uh, subscribe or like. So thank you. E Pili, kōkua ʻoe iā Papa e wehe i kēia mau niu. A hoʻokahi wale nō paha. Hoʻoluliluli? ʻAe, hoʻoluliluli. No ke aha ʻoe hoʻoluliluli i kēlā niu? I mea aha? Kahi kupuna a pēlā ʻoe e ʻike ai he niu maikaʻi kēia. Nā he wai ko loko, ko wā hoʻoluliluli ai. ʻAe. ʻAe. E, e, e. Hele mama. Pili, hele mai. Hele mama. Mai. Pehea wau e kōkua iā ʻoe? E kōkua ana ʻo Pili iā ʻoe. Mamake ʻo Pili e wehe. Pili, ʻae, maikaʻi Pili. Hōʻike ʻoe iaʻu, he aha kēnā, hōʻike ʻoe. Wai kēnā. Kēlā ka pulu. Pulu. Pili. He aha kēia hana? He hana nei o Papa. ʻAe, he aha kāna hana? Hana, hana, hana. He aha kāna hana? Hana, hana. Ke wehe nei ʻo ia i ka niu. Ke hana o Papa. ʻAe. Ah, maikaʻi, Papa. Pili paʻipaʻi lima ʻoe na Papa. mm, ʻelima minuke. Akā, maikaʻi. ʻAʻole, ʻelima wale nō. Hāʻawi ʻoe iā Pili. Hoʻohō ana ʻoe? Maikaʻi Papa. Ah. Yeah. Na mana kita. Oh, no kēnā? ʻAe. Oh, mahalo, Pili. No kēnā, ʻo ia ka ʻōlelo a Pili. Oh, be. Ua hele a ʻeleu ʻo ia. Na Papa kēnā. ʻAe. Na Papa kēnā. ʻAe. Na Mama kēnā. ʻAe. Asi asi ni aia Papa. E wehe, wehe, wehe nei ʻo ia. Ke ʻō nei ʻo ia i ka niu me kēnā, he aha kēnā? Kipikua. A laila huki ʻo ia i ka pulu. A hemo. Ikaika ʻo ia. He Hawaiʻi ʻo ia. Chihu. Yeah, mama. No, kena. E hoʻohana ʻia kēia pulu. Hoʻāhi. Another hou? Hoʻohana ʻia no ke aha? E hana ana ʻoe i kēia manawa? Hana ʻoe kēia a i ʻole lawa? Hōlei pā. ʻO ia kāu makemake? Aia, hoʻāʻo ʻoe. Nānā kēlā limahana. Ū, make wau iā ia. Kiʻi ʻoe i kēlā hāmale. Hāmale. ʻAe. Wāwahi. ʻAe. Ea ka. Pili nānā ʻoe iā Papa. He aha kēia hana be? Wāwahi niu. He aha? Wāwahi niu. Wāwahi niu. Pili hoʻopili mai. Wāwahi niu. Wāwahi niu. A he pōhaku maikaʻi ma ke niu. Hoʻohana ʻia kēia ʻano pōhaku. He hāmale kēnā. Hāmale kēnā. Ea, mea, he ʻo ia mau. E. E. Wehewehe ʻoe, be. Kēia hana. Ua mālama ka wai niu. ʻAʻole. Ua hāmale ʻoe, ua hāmale wale ʻoe, a i ʻole ua hāmale, ma hea ʻoe i hāmale ai? Kui. He wāwahi. ʻOkoʻa me ka hāmale. Ka mea maʻamau poʻokiʻi ʻoe pōhaku ʻano miomio o luna. Wāwahi ʻia ma luna nei. Waena. Ah. Waena kēia poʻe makani. Akā ʻaʻole hiki me ka hāmale? Ka hāmale nānā pālahalaha. Aia. Ooh. Nui ka ʻiʻo. ʻOno? Ne, ʻono wau. Pili. Mm, ʻono. Kēnā pa. Mm. Momona. Momona ka nani. Apa wāwahi kēia? ʻAʻole. ʻAe. Momona? ʻAwaʻawa? Momona, ʻae, ʻawaʻawa. Koʻekoʻe. He aha? Koʻekoʻe. Ah. ʻAe, ʻonoʻono. E wai la. Inā inu ʻoe ka wai niu a ʻai kona ʻiʻo. ʻAʻole hiki ka hopena. Mahalo. Hopu ʻoe hoʻokahi. Lawe mai. Ah, ʻo kēlā ma mua ka ipu ko ʻAnakele. Hele ʻoe. Me kēlā ma mua ka ipu ko lākou. ʻAe, hoʻi ka hale.